Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita ke kita, tetap merindang kita. Ngambika bisi ditunga lebuh maya kita nuduk kediri ba ruai aku dia. Nyadi nya kebuah aku ngena peluang ke bisi aku endang tetap becherita ke kita. Yah pulai ngagai cherita ke deka dikenataika aku ngalih hari tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita pungga tauka anyut ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 kemari cherita tu leka ka aku nangka bala sida ke baru udah badu bibat ba tengah laman tuai rumah Garu dia. Kenu ko cherita. Nyadi amat bendar sida nya bibat. Nyadi ukai semina orang ke ari rumah Garu belaban enggau orang rumah Segoro aja ukai baka nya. Sida ke belaban tu tadi tak bechampur deh. Mula iya amat iya orang ke rumah Garu ngelaban orang rumah Segoro. Tang sapa ke tan sampai ke dudi nya ke ditanam sida dia. Tang nadai orang bukai kepuas iya endang sigi nangkai enggau dana. Kenu ku cherita nyadi nangkai enggau dana nya tadi angka nyuka pengujung nyuka seduai iya deh ka disabung orang nasib amat bisi orang bukai ke datai deh. Enti nadai orang bukai ke datai kia tentu nangkai enggau dana nya sabung sida pengujung iya. Nyadi dikira sapa menang nya ke ngelaban tuai rumah garu. Tang nasib orang ke datai nya nangkai enggau dana dua iko pan enda telaban ke orang nya. Ari nya kenu ku cherita sampai nyu tiga meh sida iya ngelaban orang nya tadi begulai enggau tuai rumah garu sida iya ngelaban nangkai enggau dana tadi belaban enggau orang nya. Orang nya. Nadai lah laban sida iya sampai ke abis nadai ga orang berani mansang kia. Ha ari nya orang nya mulai kediri. Kenu ko cherita maya nya anak tuai rumah garu tak baka ke ngelala orang nya gaga iya meda orang nya ke menang. Iya balat tempap jari apai iya ke medih nyu tepelipat nya tepelut-pelut leka mata meda apai iya empu tepelipat. Iya pentempap jari enda nemu bagi orang ke tau ditempap jari enggau enda tau deh reti nya. Pia meh ku apai iya. Enti orang nya medih apai kitai dini kitai ka nempap jari baka Sudan tu neh. Tang nama tenda berasai kini Sudan angka kelalu gaga meda orang nya menang deh. Laban nya ukai semina tuai rumah garu aja iya nangkai enggau dana nya dia sida tiga nya bela tepelipat nya. Nya kebuah Sudan tu balat tempap jari. Kenu ku cherita. Nyadi, orang nya lalu mulai kediri sida enda sempat nanya ke nama sida udah badu main dia lalu mulai ke empu ke rumah. Nya, datai di rumah sida ke bekenang sapa orang nya. Nadai kala meda ari ni menua pia deh ko nadai ditemu. Kenu ko cherita, sida iya pulai ke rumah lalu endang baka pengabang ke ngelama tu nadai enda entu ka lama sida bekenang ke. Pengawa sida ke muka main tauka bibat ba tengah laman nya. Laban kebuah ke enda entu ka lama, sida iya malu becherita deh laban bisi orang ke enda dikelala. Orang ke datai kia ngalahka sida. Tiga sida iya pan alah. Nyadi enti cherita nya majak disebut dikenang maya nya berasai malu sida. Laban sida tu endang sigi orang ke berita deh tu. Berita tegal kering. Tang sekali besatup enggau nya tan nadai asai. Aa nya kebuah. Enggai lama becherita ku te nya. Iya ke ka agi lama becherita kenu ku cherita Juman. Laban Juman ngasai kediri terubah muka kelang besatup enggau anyut. Tak nadai asai. Aruh iya ga anyut tuai amat. Dini ka bisi asai belanda. Ukai nya bisi bungai tang belanda ka ngelantak. Juman enggau pala aja dini Juman enda nyamai ne. Tang meh Juman bisi ngasai ke jari iya nya tak sengit-sengit eh selemai-lemai nya. Iya enggau orang berami pun enda entu nyamai deh. Tak bekenang maya ke bekenang ku utai nya gaga meh laban ngasai ke diri menang deh. Tang jari iya uma start ke iya selemai-lemai nya. Kenu ko cherita. Nya sida iya ke berami selemai-lemai nya badu kitai ngenang sida nya. Sida iya nyu. Bepakai ke utai meh ngirup macham main sida iya selemai-lemai nya engka utai ke main bisi di rumah. Bepakai ke utai. Nyadi main orang ke di rumah endang baka ke main orang ke begawai ngelama tu orang ke bepantun orang ke nemu melandai-melandai meh macham main dibantai ke kena sida bebuti di rumah dia. Orang indu iya ke kelia jarang kena nemu pantun. Kitai ke laki bekenya meh jarang kena nemu pantun nyaut leka pantun orang nya. Eh. Nyadi diatu ke nyau jarang enggau tang bisi ka aku meda nembiak rebak baru tunga ke kulu kin agi bisi belajar ke utai tu manah kena sida ngingat ke nama tu main asal kitai Iban. Main asal ne tu leka enggai ke punas ila debai arus pemansang nya kemaya hari tu. Nya kebuah enti kita bisi nemu utai nya tau dibantai ke ba utai ke begitu ngambi ke nya. Pansut belama ngai ke nadai deka ingat kuchok kitai au. Nyadi kenu ko cherita sida semalam malam nya bemain sekali meh sida iya meda Nangkai, Dana, Juman enggau tuai rumah Garu. Makin jauh agi malam makin runggu agi makin jauh agi malam makin runggu agi. Pedih deh pedih isi sida nya tadi. Nyadi kenu ko sida nya ka berami amat amat dia. Tang meh sida nyu ngasai kediri empu pedih isi. Nya. Juman nya tadi lengan iya ke pedih. Ukai enda lebuh iya ke nyilat jari kedua ke anyut nya. Kenu ko cherita amat asai ke dedat orang enggau alu dini enda nasib enda patah. Anti patah angkat enda enggau. Berami malam nya. Tang nya enda patah, taja pun enda patah, lengan iya makin jauh malam makin balat agi kembai, kenu ko cherita nya. Nya nama deh meda bekenya iya pa lalu nukung enda enggau orang main semalam-malam nya. Nyu enda alah tat nganti hari ke pagi endur mulai kediri, kenu ko. Nya. Macham utai kena orang ngubat nya dia, iya nyu madah ke empu pedih. Tang pedih enda ngerubat nya. Nyadi. Nangkai dana enggau tuai rumah garu pen bekenya meh madah empu pedih isi nya nyu kurang enggau berami malam nya. Nyadi nganti hari ketawas pagi pegila meh kenu ko endur sida nya ke sakit ke pedih isi ka mulai kediri tang meh tengah malam tak enda mukai mukai orang ke disangka sida iya pedih tadi peda tak gutuk gutuk ari puting setak mansang ngagai sida iya kia. Kenu ku cherita, orang nya mansang tadi orang bukai ke benung chapuh. Nyadi sida nya agi lembau-lembau iya ke udah pedih tadi. Dia meh anyut nya tadi lalu bejaku. Apu, uchu tuai rumah. Lapa dik tak runggu deh. Em balat endar kita bemain tengah hari tadi deh. Nyu datai ke nyu runggu baka nya. Bebaik ngirup mayuh nadai asai penat nya. Pia deh ko anyut nya bejaku enggau sida dia aram aram kitai belaban ngirup. Anang ngerungu kediri baka nya. Pia deh ko enti deh tak rungu rungu ensing nadai ngachau. Iya enti terungu ranyue. Tusah laban nya uchu tuai rumah. Ni nangkai dana deh akih aku Juman tadi. Ditu kitai belaban ngirup. Pia deh ko. Anyut nya tadi ngumba endar nya. Kenu ko cherita tepelut enda tepelut enda. Mata orang ke disebut iya nya tadi deh. Laban ngasai kediri nyu pedih amat iya enggai enda datai ngemai orang nya. Belaban ngirup. Nama enda dasai iya ke dendit Juman nya pia ku sida iya. Ukai main pemalat endit Juman nya. Laban nya udah um ne sigi ka endit bunuh entara mati nadai mengachau. Tang nama ke ngasuh iya mati. Nya. Empai umbas empai detat ke iya nya utai ke bekenya deh. Tang Juman nya ke bisi detat kenu ku cherita. Nya meda sida nya tak lembau dia meh anyut. Lalu ngambi. Ai tuak ke engkah sida ba ruai laban enda sigi bisi dia bubu udah deram iya ngauk sida nya. Tu baru kitai belaban ditu. Tadi belaban tengah laman nadai ngawa aku alah laban kita. Ta tu belaban ditu belaban ngirup tu bedau temu kitai. Pia deh ko. Anyut nya kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida iya. Endang amat belaban ngirup dia. Enda alah ke enda. Malu ga enti enda. Lebih agi tuai rumah garu. Iya ke ngempu rumah. Ngempu aum ngaga pengerami. Endang iya. Tat ke bekenyam nya. Kenu ko cherita. Tama deh bai anyut makin lama agi makin mayuh agi anyut tenggai mabuk mabuk. Iya anyut nya tuai. Nyadi kenu ko cherita meda sida te chapuh begau dia. Sudan tu tadi lama udah nadai meda sida kia laban iya enda meda anyut nya bisi kia deh enda nemu laban anyut tu tadi dikira iya agi ba bilik sida Salang din. Teninga orang chapuh nya baru iya bisi ninga nyawa anyut bisi dia. Nya nya baru iya pansut kenu ku cherita. Peda tak iya enggau orang dia debai iya bala. Indu-indu dara ari rumah sida iya nya kenu ko cherita bai iya kia ngelaban bala orang ke bujang dia kenu ko uhh iya nya tadi ukai entu orang ke bujang dia ke ditapat kia iya endang enda nyau ari anyut mantil anyut tang anyut makin dipantil makin tegal agi ngirup makin nakal agi alit amat ati sida dia. Nyadi nama deh sida mala sida iti sida singguk. Sida nya lalu napat ke orang bujang rumah seguruk nya dia meh sida piluk damu sungkin kenu cherita. Hah nguma endal ga Sudan nya. Nyo orang ke tuai ke dipantil enda ibuh ke kitai tu lawa amat ngaga diri kini nya enda patut ka ke orang ke tuai nya. Nya sigi minta ining kitai pia deh ko bala sida piluk sida damu sida sungkin nya tadi nya. Kumbai sida iya minta ining nyadi kenu ku cherita mala iti enggau singguk nya meh pala ne bepantil enggau sida nya tadi. Nya nama deh maya nya chapuh diri sida dia. Tang menyelai amat ga Sudan tu tadi. Tak enda ibuh ke orang bujang ke sigat ke peda nyengala peda mata. Tak ibuh ke orang ke tuai aki kitai anyut nya. Nya kenu ku cherita. Nyadi sida nya bukai uhh angka. Malu meda iya nya pedih tadi angka sigi kena iya merindang ngambi ati ke enda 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 pedih ati udah ke pedih laban aya Juman tadi. Pia deh ko sida nya kapa enda awak ke merindang nya meh. Pia deh ko sida. Nyadi kenu ko cherita enda berasai hari nyu pagi sida iya pulai. Nyadi semua pengabang pulai magang. Nyadi orang bujang piluk damu enggau sungkin maya ke pulai tak enggai badu-badu meda ingat ke mua Sudan taja pan mala iti enggau singguk ke kiruh amat enggau sida tiga iya tang ati sida tiga iya sama bela ka ke Sudan. Nadai padah ke pangan diri ka ke Sudan deh laban sida bela ka kia magang. Nyadi piluk tu nyangka damu nya ka ke iti meh pia meh. Nyadi damu nyangka piluk ka kemala tang ati sida tu agi Sudan maga sungkin ne bekenya sangka laban nya ke orang ke mantil sida iya deh tang tuju ati sida ke bukai magang. Kenu ko cherita nyadi badu gawai maya nya sida iya lalu berunding ka ngabas anak tuai rumah garu tang maya nya sida iya berunding dua tiga kali. Laban tuai rumah garu temu sida rengkal. Enti silap-silap sida iya enda tama ke bilik laban tuai rumah garu enti iya temu pia deh ko. Nyadi sida iya pama ka kia tumu datai lalu ka ngeluya tauka nipu bejaku berandau enggau tuai rumah garu maya enti sida datai dia pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita leka kitai dulu sida tu ka ngayap ngagai rumah garu kia ukai orang bukai endang anak tuan rumah ka gayap sida iya. Diatu kitai nyau ngenang Sudan iya ke ba rumah sida tuan rumah garu dia mah ba apai rumah sida diri empu lebuh maya ke udah badu begawai tu. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Iya nyau pisit ngundang bilik sida Salang. Apai alit enda ati indai bekenya. Pia mega orang bujang ke rumah sida Garu nyedia alit enda ati. Nama utai ke diundang kia neh. Ukai enda bala sida jadam ikum muluk usit nya orang bujang sida dia nya. Kenu ko cherita. Enti sema iya nya ka belaki. Angka nya nanya ke orang laki ke bisi semenua enggau apai tuai orang nya kini. Enda patut dia ka nya kampal enda temu di menua. Pia deka runding sida tu. Tang nama tuju kia. Nipang ati anyut nya suba lama enda ga udah nadai patut nya agi pedih ati. Utai udah dipesan tuai rumah enda tau pedih ati maya kitai ke bebuti. Pia ke ko runding sida iya. Nama tuju nya tekiak belama. Kenu ko iya ga enti iya kia enggai enda lama. Huh? Kenu ko cherita. Amat mih dep peda berandau enggau bini Salang. Tang mah lebih agi iya ke betunga enggau anyut nya. Kenu ko laban maya ke berandau maya bini Salang ke bisi dia sida ke duduk enti keruai berandau deruai lalu berandau enggau anyut. Lebih agi pisit agi nanya anyut ari ke nanya bini Salang. Nya kitai ka nemu nyelai-nyelai ditu. Laban iya sigi udah nemu sapa anyut nya. Nah. Oh nama deh kenu ko cherita. Orang ke ari rumah seguro nya tadi bala orang ke bujang lalu datai kia. Tumu laban nitih ke aum sida iya enti ka ngayap enda tau laun. Nyadi kenu ko cherita maya nya bala sida Piluk, Damu enggau Sungkin datai tumu lalu begulai enggau orang bujang ke ba rumah uhh Garu nya. Laban orang ke bujang ke ba rumah Garu endang sigi amat nadai ngachau indu sida serumah empu. Mayuh meh indu nya dia Sudan nya Dara, Mala, Iti, Singguk. Sida bujang nya dia bisi empat iko. Nadai meh nya ngachau sida empat iko dara empat iko nya. Kenu ku cherita. Nyadi penatai sida Piluk, Damu enggau Sunggin tu endang disambut sida Jadam, Ikum, Muluk enggau Usit manah-manah. Sida tu pen terus terang endang sigi madah rempu ka ngayap indu rumah nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Piluk lalu nekang madah madah kediri ka ngayap anak tuai rumah Damu. Ninga Piluk te nyebut Diri ka ngayap anak tuai rumah Damu. Dia meh orang bujang ke ba rumah Damu uhh rumah Garu bukan rumah Damu, rumah Garu. Kenu ko cherita, kenyit ah. Laban maya begawai sida iya ukai ukai nya enggau sida betundi. Nyadi piluk nya endang bendar amat betundi enggau mala, Damu bendar amat betundi enggau iti, nyadi Sungkin betundi enggau Singguk. Bepantil-pantil deh. Nyadi Sudan tu nadai. Iya mantil orang tuai nya aja maya nya. Tang sekali tu kenu ku cherita penatai kiya Piluk madah kediri ka ngayap anak tuai rumah Garu. Haa dini enda alit ati orang nya deh. Agi ga tuai rumah Garu temu sida iya mangah si berani iya tu. Pia deh ko. Enti ka ngayap kiya pia deh ko runding sida bujang ba sida dia. Kitai enda enda nagang. Tang iya empu tanggung diri empu nyaut jaku enti tuai rumah garu nya bisi nanya tauka ringat ngelaban sida ni ku iya empu pia deh ko bujang orang rumah garu nya kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida iya berandau begulai enggau orang bujang dia. Nyadi sida nya pan madah kediri ka ngayap ngagai endur ke tuju sida empu tang nganti hari ke nyau udah jauh agi malam nganti tuai rumah garu enggau bini iya ke nama Sindun tinduk kenu cherita. Nyadi iya ke ngayap ngagai ke bukai udah mansang tang iya ke ngagai anak tuai rumah garu laun agi. Laban kebuah laun takut sida ketua rumah garu. Kenu ko cherita. Nya datai ba maya chukup meh ku jaku udah tinduk ketua rumah nya dia mepiluk lalu nguji ka ngenatai kediri ngagai anak ketua rumah garu. Tetukang kia pintu. Peda pintu udah tebuka. Nadai ditambit. Gaga amat iya. Gaga amat iya meda pintu tak nadai ditambit. Tak sekali mih. Tama ngagai peninduk. Anak tuai rumah garu peda tau udah bisi orang gali enggau sudan nya dalam peninduk iya din. Kenu ko cherita dia maya nya tadi lalu pansut baru lalu madah ngagai bujang sida serumah dia. Sapa orang ke udah dulu ngayap ngagai Sudan kia. Pia deh ko tama aku kin peda aku tak udah bisi orang gali enggau iya din deh. Amat pama orang nya. Pia deh ko tumu nya kia tadi. Enda patut ga tuai rumah garu enda nemu enti tumu. Pia deh ko piluk nya tadi. Eh nadai kami tu meda orang kia deh. Pia deh ko sida iya. Tadi tu meh ketumu dayung kia tadi. Enda patut sapa nya ketumu gi deh. Ari deh. Pia ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida nya ka nemu sapa orang ke ko piluk udah bisi ngayap ngagai Sudan maya nya. Nya sida iya enda tinduk nganti. Nganti orang nya ke pansut laban ka nemu kenu ko cherita. Nyadi Damu enggau Sungkin udah ngayap ngagai ungkup seduai empu meh iti enggau singguk. Nyadi piluk nya tadi ke ka ngayap ngagai Sudan enda nyadi laban ka nemu sapa orang nya. Agi bisi endo dara uji tak nuju mala kia iya laba aku enda lebu iya. Tang iya enggai laban ati iya sigi ka nuju. Sudan. Ha? Dan enti sida dia nyadi sama enggau bujang sida serumah nya meh nganti bu bujang orang ke rumah garu nya laban enggai enda nemu sapa orang ke bisi ngayap kia. Pia deh ko. Nyadi enti sida iya semalam malam nya kenu ko cherita sida nyau lekap-lekap nguap. Nganti nya. Nyau buntau nganti enda tinduk. Nya nama deh nyau kepuas-puas nyau nguap nyau lekap-lekap enda lah tat ke igi mata. Dia meh sida lalu lelap neh. Maya sida iya lelap orang nya pansut ari bilik Sudan nya tadi. Nya mulai kediri kenu ko cherita ari pa nyau umas iya endur sida dani. Nyadi, tak dani meh sida nya tadi lalu berati ke pintu sida Sudan nya ka nganti orang ke pansut ari nya. Tang danti pansut dini bisi deh. Sigi tudah pulai maya sida ke tinduk enda temu. Nya kenu ko cherita sida iya enda nemu sapa orang ke ngayap kia laban sida nyudah ngantuk. Nyadi maya nya bala bala damu enggau sungkin nya au damu enggau sungkin pansut ga ari bilik iti enggau singguk. Kenu ko cherita dua iko nya pansut nyadi sida iya lalu berandau dia. Dia mepiluk lalu madah utai ke dipeda iya maya ka ngayap malam nya. Neh, kati dik deh, kati gaya dik bisi ngayap malam? Ih, kini ka ngayap. Udah bisi orang ngayap Sudan kia. Nya ka tuju aku. Pia deh ko. Neh, lapa enda ngayap mala deh. Mala nya. Enti bisi orang ba Sudan deh, mala ke gayap deh. Iya sapa ke ngayap Sudan kia deh. Berani amat orang nya deh. Pia deh ko sida iya. Nya meh ka dipeda. Tang enda alai ipa. Maya kitai ke tinduk iya nyu pansut. Pia deh ko. Sida enta deh kami bela ngipa magang laban ka nemu sapa orang ke iya ngambi madah ngagai aya tu rumah garu. Tang menda temu. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban utai ke disebut piluk nya amat meh nya. Bisi orang ngayap ke iya. Laban enggai ke kelalu laun, kenu ko. Enti iya laun madah ngagai tuai rumah garu, anak iya nya ila dempu orang bukai nya. Pia deh ko. Ari nya madah tumu. Awak tuai rumah garu empu ngipa orang nya. Pia deh ko runding sida tu nya. Kenu ko cherita, nama deh dani pagi sida tu lalu laun mulai ke dempu ke rumah dempu, sida ngipa penani tuai rumah garu. Tuai rumah garu dani, sida iya lalu becherita ngagai utai ke dipeda Piluk nya tadi. Kenu ku cherita. Nyadi tuai rumah garu enda pechaya. Laban kebuah enda pechaya, iya enda baka ke bangat tumu enda alai tinduk. Enti munyi ku iya nya bisi orang datai kia enda patut enda nemu. Pia deh ko. Tang nadai meda orang kia. Pia deh ko. Tuai rumah garu. Ih, ni nemu engka mata dik benung mata dik kelelap meh orang nya datai. Bisi sigi amat bisi. Pia deh ko. Piluk ga. Nyadi meda baka nya tuai rumah garu. Nanya, kati deh nemu amat bisi nama dik bisi meda? Pia deh ko tuai rumah garu. Nyu kepuas iya. Bisi eh, aku empu nguji ngabas kia tang meda udah bisi orang pia deh ko. Ninga baka nya mata tuai rumah garu lalu tepelut merening piluk ne tadi. Gamal deh pia deh ko ati iya din. Dik ka ngayap anak aku kumbai deh bisi orang kia pia ko. Dik enti deh enda tetitih ke singkang aku anang nguji-nguji deh pia deh ko ati iya. Mata iya lalu gegilik. Merening piluk enta dek nya. Kenu ku cherita piluk nya udah nemu, udah nemu utai ba ko ati iya din. Bala sida damu udah nemu, sida sungkin udah nemu. Nemu laban tuai rumah garu tu endang sigi milih amat iya ngiga orang. Enti orang enda tegal kering iya sigi enggai menantu ku orang nya. Enti enda te tang titih ke bekau kaki iya. Uhh nya jaku nya udah dinga piluk empu. Piluk nyu majak takut ninga utai ke munyi nya. Kenu ku cherita, ati iya ke ka ngayap kia tadi ari bukai pan enda entu senang endal ninga jaku utai ke runding disebut tuai rumah garu nya. Nyadi mula iya disebut tuai rumah garu dalam ati iya tang laban piluk madah bisi orang kia nya utai nya nyau disebut iya enti iya nemu orang nya enti enda titih ke bekau kaki iya. Enda tau ngayap, enda tau ngundik anak iya. Nyadi piluk nya takut ninga nya. Nya. Nyadi orang nya bisi hari nya dempa iya enti temu iya pia deh ko awak. Awak kiang ngipa orang nya meda sepek asai. Enti orang nya amat berani. Pama iya berani kiya berani meh nya nerima utai ke diberi aya tu rumah nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya. Piluk nya tadi agi ka kiya tang iya enda ngayap ngagai anak Tuan Rumah Garu. Iya ka ninga bekeni ko Tuan Rumah Garu nya ngelaban orang ke ngayap kiya enti iya nemu. Aa nya utai ka temu sida. Ari nya nyu pisit sida datai kiya kenu ko cherita laban ka ninga bekeni ko Tuan Rumah Garu ngelaban orang nya enti temu iya. Nyadi sida tu pisit ngayap kiya ke diatu. Nyadi jam kitai pisit madah umas umas pia deh ko jam nemu jam deh madah udah 29 minit diatu pia deh ko ngagai aku. Nyadi peninga au cherita pungga tauka anyut ba tusun ke 28 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru gila. Nyadi ku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngagai Pangau Pengingat Channel tauka Dian Linang Channel laban mayuh ga cherita deka natai ka aku ba Dian Linang dian au nyadi abah abah sida kin ukai cherita ke sama ditu. Nyadi kena ngujung jaku aku, aku meri selamat ngereja pengawa arap ke bulih pemujur Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.